Popülariteye bir şeyler sunmak zorunda hissettin mi kendini? Tabii ki hissettim. Aslında ben popülerliği de çok severim yani. Popüler olmayı da severim, pop müziği de çok severim. Ama hayatımın merkezine koymam onu. Bir eğlence aracı olarak görürüm. Baba tarafı popüler kültüre üretilmiş bir şarkı mı? Tabii ki. TikTok'ta akım olsun diye yapılmış bir parça. Geçen sene bir ekiple çalıştım. Onlarla birlikte karar verdik. Aslında ben biraz böyle şaka yollu yapmış ve onlara da böyle eğlence olsun diye dinletmiştim o akşamüstü parçayı. Ama onlar çok yükseldi. Onların yükselmesi bu kadar beni de heveslendirdi. Doğru bir hamle miydi sence? Ben eğlenceli bir iş olduğunu düşünüyorum. En gurur duyduğum parçam olmasa da ya pişman değilim açıkçası. Güzel bir deneyimdi. İlk klibim oldu. Kimle düet yapmak isterdin? Valla Pinani grubuyla isterdim. Çok beğeniyorum şarkılarını. Instagram'dan da konuşmuştuk. Ben çünkü onların şarkılarını çok coverladım. Onu görmüşlerdi. Geçen sene Göksel'in Ya Rabbi Şükür diye bir parçası var. Onu coverladım. Göksel'le de isterdim. Peki sence çalışmak mı yetenek mi? Biraz serde bir şeyler olması, yani mayanda olması gerekiyor. Doğuştan olabilir, yetiştirilme biçiminden dolayı olabilir. Çocuklukta işte ailenin sana ne kadar yatırım yaptığı ile ilgili, yetiştiğin çevre vesaire. Ama çalışmak çok önemli çünkü nice yetenekler var boşa gitmiş, değerlendirilememiş. Kişinin kendi bile fark etmiyor bazen. Çalışmayı çok önemsiyorum. Aslında böyle çok çalışmayıp da çok büyük yerlere gelen insanlar da var. Bunları nasıl değerlendiriyorsun? Diyelim ki biraz hadi şeylere laf atalım. Yeni nesil rapçiler çalışkan değil diyelim. Ama Ben aslında demiyorum. hadi ben diyorum. Çünkü birden çok ciddi yani 3 ayda patlayan, çok ciddi binlerce kişiye konser veren arkadaşlar oluyor. Orada da mutlaka bir çalışkan bir insan oluyor. Sanatçının kendisi çalışkan olmasa da PR ekibi, yapımcısı, aranjörü gerçekten çok iyi oluyor, kafası açık oluyor. Bu konuyla çok ciddi haşır neşir olmuş oluyor. Birikimi oluyor, bağlantısı oluyor vesaire. Hani bir çalışkan kişi oluyor mutlaka ekipte. Bir de insanlar kendini böyle umursamaz pazarlamayı sever aslında. Hani ben çok takılmıyorum ya. Oldu işte benim. Ben 5 dakikada yazıyorum şarkı. Tutuyor ne yapayım gibi. İnsanlar bu tavrı seviyor. Çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben de hızlı şarkı yazıyorum ama 15 dakikada hani piyasaya sürülecek seviyeye gelmiyor tabii ki şarkı. Onun üzerine çalışmak gerekiyor. Peki başına gelen unutulmaz bir olay var mı? Biraz karanlık olacak bu. 2018 Kasım ayına dönüyoruz. Ben 2018 yazında bir video paylaşmıştım. Erkeklerin kızlara yürüme mesajları, asılma mesajları sosyal medyada. Hani cennetten mi düştün, cennette tadilat mı vardı da sen buradasın. Yazın paylaşmıştım ve unutmuştum. İşte okul başladı vesaire. O dönem bir müzikalde oynuyordum. 90'lar müzikalinde. Aşırı yoğun olduğum bir dönem. Tam da solfej sınavım var. Arkadaşım birden yanıma geldi. Yağmur senin Instagram'a bir şey oluyor. Dedim ne oluyor? Benim o zaman işte 7.000-8.000 takipçim olsun. Birden bir günde 25.000-26.000'e geldi takipçim. O video sayesinde birisi keşfetmiş. Show TV beni arıyor, okula geleceğiz röportaja diye. Ben bir heyecanlandım ama çok da önemsemedim açıkçası. Böyle şeylerin, böyle viral içeriklerin geçici olduğunu düşünüyorum. Herhalde artık üzerime çok nazar mı çektim? Çok fazla insan benim hakkımda konuşunca böyle ben de bir kötü mü etkilendim ne? Bundan 4 gün sonra, bunu bu arada hiçbir yerde anlatmadım. Hatta çok yakınlarım hariç bilmiyor insanlar bunu. Birden bayıldım evde. Hiçbir sebep yokken gayet de mutlu bir akşam geçiriyordum. Bir cumartesi akşamı. Bayıldım. Tam da muz yiyordum. Ağzımda muz kaldı. Annem de beni o halde gördü. Gerçekten tatsızdı. Zor kendime geldim falan. Acile gittik. Ertesi gün tetkikler yapılıyor vesaire. Testler. Dediler seni bir tilt masası testine tabi tutacağız. İşte hani bakacağız orada bayılıyor musun? İşte kollarımdan bacaklarımdan bağladılar beni. Konuşmayacaksın, uyumayacaksın. Ben tabii hemen bayıldım ve o bayılmada da 6 saniye kalbim durdu. Dolayısıyla bunu unutamıyorum ve tabii ki benim için biraz travmatik de bir gündü. Oradan sonra farklı bir açılım oldu bende. Hayatımı şu şekilde ayırdım. Yani o 2018 Kasım'ın artık hangi gün olduğunu söylemeyeyim. Kasım ayına öncesi ve sonrası diye farklı 2 dönem var hayatımda. İş İcabı kanalında İşin Ehli programında tekrardan sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz dijital içerik üreticisi ve müzisyen Yağmur Üç Kardeş.
Yağmur Üç Kardeş kimdir? Müzik sevdalısı genç bir hanımefendidir. Müzik için birçok eğitim almıştır. Hayatını adamıştır yani müziğe, öyle söyleyebilirim. Seni sen yapan şey ne peki? Yani tekrar düşmek istemem tabii ki ama kesinlikle müzik. İlk önce kendimi tanımladığım alan o oldu küçüklükten beri. Müzik seni sen yapan şey olduğunu söyledin. Tam olarak nasıl hayatına girdi müzik? Hatırlıyor musun? Tabii ki hatırlıyorum. Çok fazla da anlattığım için artık böyle bu benim ciddi bir hikayeme dönüştü. 9 yaşında piyano dersleri alarak başladım. Tamamen bir hafta sonu aktivitesiydi. Annem bir kurslara yazdırıyor beni. İşte İngilizce kursu, masa tenisi kursu vesaire. Benim en çok sevdiğim tabii ki piyano kursu oldu. Bu şekilde başladım müziğe. Hatırlıyor musun ilk çaldığın parçayı? İlk genelde böyle ciddi parçalarla değil de etütlerle başlanır herhangi bir enstrümanı öğrenmeye. Ben de Beyer kitabı vardır. Piyanistler ve müzik öğrencileri bilir. Beyer'in etütleriyle başlamıştım. Küçükken çok fazla şehir gezmişsin. Sanıyorum baba mesleğinden kaynaklı. doğru. Nerelerde yaşadın? İzmir'de doğdum. Zaten biliyorsun şarkım var bununla alakalı. Neyse. Babam emekli asker, şu an emekli. Dolayısıyla onun işinden ötürü birçok şehirde oturduk. İzmir'den Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Eskişehir'e, Eskişehir'den İstanbul'a, ardından İzmir'e, İzmir'den tekrar ben üniversite eğitimim için İstanbul'a geldim. Diyarbakır zamanlarını çok hatırlamıyorum. Bebektim neredeyse. 4-5 yaş civarında Eskişehir'e gelmişiz. Orada da ilkokula başladım. Peki bu kadar fazla şehir gezmek küçük yaştayken sana bir katkısı oldu mu sence kültürel olarak ya da müzik anlamında? Oldu ama götürdükleri de oldu. Hemen böyle üzücü taraflara girmek istemiyorum. Yani benim hep arkadaşlıklarım kısa kısa oldu. Çünkü hep okula yeni gelen kızdım ben. Hep o yeni kız bendim yani. O yüzden böyle bir sene başka bir yerdeyiz, 2 sene başka bir yerdeyiz. Ama çok fazla sosyokültürel farklı seviyelerden, farklı çevrelerden arkadaşım oldu. Bunun da beni geliştirdiğini düşünüyorum. Hem hani hoşgörülü bir insana dönüştüğümü düşünüyorum. Yüksek bir tolere seviyem olduğunu düşünüyorum. Ama işte tabii kısa arkadaşlıklar, geçici diyaloglar böyle biraz arkadaşlıkta yüzeysel kaldı ama tabii ki çok fazla insan tanıdım. Biraz bu üretimime de yansıdı diye düşünüyorum. Yani şöyle bir şey aslında. Ben mesela artık biriyle tanıştığımda diyorum bu benim ilkokul 3. sınıfta tanıdığım Ayşe'ye benziyor. Demek ki bu karakteri tanıyoruz. Ona göre bir davranalım, ona göre bir bakalım. Bu peki sence olumlu bir şey mi, olumsuz bir şey mi hayatını etkileyen? Olumlu olduğunu düşünüyorum. Sanki biraz böyle ön yargı oluşuyormuş gibi söyledin ya az önce. Evet ama hiçbir zaman da yani karşı tarafa haksızlık yapmam. Her zaman yeni bir karakter açılımıyla her zaman şans tanırım yeni kişilere. Ama geçmişten tanıdığım insanlara da benzetiyorum yani. Gerçekten ilk olarak ne zaman dedin? Ya ben bu işi yapabilirim, müzikle hayatımı kazanabilirim. Aslında ben bunu 20 yaşına kadar söylemedim. Genelde bunu söylediğimde insanlar şaşırıyor. Çünkü yani en nihayetinde Türkiye'de yaşıyoruz ve müzik her zaman, benim ailem o şekilde bakmıyor ama her zaman aman kızım müziğini yap ama yanında başka bir şey de yap. Hobi olarak. Evet, hobi olarak. Ben de bu öğretiye sahip bir toplumda olduğumuz için diyordum ki tamam, bu bir hobi olayı. Fakat artık içimde şarkı yazmayla birlikte lisede başladım şarkı yazmaya. Büyük bir tutku oluştu. Artık hani günümün bütün hepsini neredeyse müzik kaplıyordu. Ve müzik bölümünü kazanmamla birlikte de Bilgi Üniversitesi'nde hayatıma dönüştü diyebilirim. Mesleğime dönüştü. Şu anda da bu alanda yüksek lisans yapıyorum. Artık geri dönüşü olmayan bir yoldayız yani. YouTube çok popüler değilken içerik üretmeye başladınız YouTube'da. Şu anda hani emsalleriniz, sizinle beraber başlayanlar belki milyon takipçilere ulaştı. Siz o süreçte devam ettiniz mi? Genç yaşta başlamak, popüler olmayan bir YouTube'da içerik üretmek nasıl bir histi? Neler yaşadınız? Birazcık ondan konuşalım. Öncelikle ben 2012'den beri internete çeşitli videolar yüklüyorum. Bazen günümü paylaşıyorum, bazen arkadaşımla bir içerik üretiyoruz. Bazen bir parçayı çalıyorum, bazen söylüyorum, bazen prodüksiyon yapıyorum. Yani çeşitli alanlarda var olmaya çalıştım. Yeter ki içerik yükleyebilmek adına, çünkü çok hoşuma gitti insanlara bir şeyler sunmak. Müziği de aslında sanırım bu yüzden bu raddeye kadar ilerletmek istedim. Çünkü müzikte aslında hocalarım kızacak ama bir yerde bir içerik. Tüketilmek üzere üretilen bir sanat içeriği, popüler kültür içeriği de olabilir. O da sanata girdiğini düşünüyorum ben. İşte lise 1'deydim sanırım. Orta son lise 1 zamanı bir klip çektik. Ailem sağ olsun yardımcı oldular. Bir prodüksiyon şirketiyle anlaştık. Bir aranjör abiyle bir cover videosu çektim. Karşıyaka Çarşı'da, İzmir'de ve biraz tabii İzmir'de ses getirdi. Çünkü o zaman 14 yaşında bir tip bağımsız olarak bir tane video yüklemiş. Hani bu bir çocuk oyuncu değil, belli bir yönetmenin kızı değil, bir şey değil, amatör bir iş ama bir şekilde de ilgi gördü.
Peki duruyor mu hala? Evet, duruyor. Silmedim onu, evet. Çok gurur duyduğum bir şey değil ama duruyor. Nedir videomuz? Ee, Buradan izlemek isteyenler. One Direction grubunu çok seviyordum. Onların bir şarkısını yapmıştım. Ardından devam ettim. Bir tanınırlık getirdi mi? Bir Popülerlik? tanınırlık getirdi, evet. Dediğimiz gibi YouTube o zamanlar çok popüler değil. 2012'den bahsediyoruz. Şu anki gibi içerik üreticileri yok ve sen bir içerik ürettin. Tanındın, bilindin. Bunun ne gibi yansımalar oldu? Şu anda olsa belki influencer olarak hayatına devam edersin. Tabii. Yaptığın o içerikten sonra tuttuysa eğer. O zaman nasıldı? Nasıl işliyordu bu durumlar? Şu an herkes aslında içerik üretiyor. Bir story koymak bile insan oradaki caption'ı, açıklamaya yazdığı şeyi düşünüyor. Eğlendirici olmasını amaçlıyor. Hepimiz içerik üreticisi olduk aslında şu an. O zaman öyle değildi. Genelde bu yumurta kafa hesaplar vardı. Bana da genelde kötü yorum yapanlar onlardı. Çevremden çok destek gördüğümü söyleyemem. Hani ailemden gördüm, birkaç yakın arkadaşımdan gördüm. Ama genel yaşıtlarım arasında biraz garip karşılandı. Benim oraya sürekli videolar atıyor olmam. Biraz zorbalığa maruz kaldım. Ama bu bende inanılmaz bir şeye yol açtı. Beni hırslandırdı. Hem dedim ki ben bu işi yapacaksam gerçekten ciddi bir eğitim alarak devam etmeliyim. Aslında piyano eğitimim vardı. Çok popüler işler hem tüketmiyordum. Pop müzik dinlemiyordum bile. Beni hırslandırdı yani, ne gibi öyle söyleyeyim. zorbalıklara maruz kaldın? Yani ne yapıyordu insanlar sana? Ya mesela şey yapıyorlar. Medya üzerinden mi yoksa yüz yüze mi? Okul çıkışıma geliyorlardı. Benden imza istiyorlardı. Bir zorbalık değil aslında. Ama tabii ki de ciddi bir şekilde değil. Yani böyle kollarını açıyorlardı. Fotoğraf çekilmek istiyorlardı. 10-15 kişi böyle kızlı erkekli arkadaş grubu gelmiş. Sanki ben çok ünlü biriymişim gibi. Çıkışıma beni görmeye geliyorlardı. Ben anlıyordum. Ama mesela o yaşta bile işte bunlara çok bozulmadan, bunları tolere edebilerek yoluma devam ettim. Çünkü ciddi bir tutku oluşturdu bende müzik. Büyük bir tutkum vardı. Yani her şeyin, herkesin önünde, bütün yani erkek arkadaşlarım, flörtlerin, bütün kariyer heveslerinin o an, müzik yaptığım o an bana çok sihirli geliyordu. Sonra tabii biraz alıştım. O kadar sihirli gelmemeye başladı. Kaç enstrüman çalıyorsun peki? Şimdi 9 yaşında piyanoya başladım. 14 civarında da gitar, ukulele, şarkı söyleme 3 tane çalıyorum diyebilirim. Nasıl merak oluştu? Yani tamam, gitar, piyano. Ukulele böyle çok gündemde olan bir enstrüman değil ya. Çok popüler bir enstrüman da değil. Nasıl aklına geldi yani? Çok ciddi bir YouTube içeriği tüketicisi olmamın getirdiği bir şey. Ben çok fazla yabancı kanalları izliyordum. O şekilde tanışmıştım ukuleleyle. Bir de gitarda çok iyi değildim, dürüst olmak gerekirse. Daha basit bir enstrüman ukulele. Gerçekten şöyle bir aylık bir eğitim aldığınızda birkaç ders, ufak basit şarkıları çalabiliyorsunuz. Ben de buna güvenerek dedim ki ben de şarkı söylerken bir şey çalmalıyım. Kendime eşlik etmeliyim. Piyano her yere taşınmıyor, götürülmüyor. Klavye bile olsa. Yani bir prodüksiyon gerekiyor. Zor bir şey. Açıkçası biraz kıssı da buldum. Tabii ki de enstrümanlara cinsiyet atanmaz ama benim çok hoşuma gitti. Pembe ukuleleler, işte böyle karpuz şeklinde sarı bir ukulelem vardı. İlk ukulelem siyahtı. Hani o şekilde internetten görerek. Nasıl öğrendin peki? Yani bir kursa gittin mi? Kendi kendine mi? Hiç ukulele çalan yoktu. Senelerce hiç ukulele çalan tanıdığım olmadı. Dolayısıyla bunun bir dersi de yoktu. Zaten o dönemde İzmir'deydim. Hani birkaç çalan görsem bile onlar genelde İstanbul'da oluyordu. O yüzden kendi kendime öğrendim. Favori enstrümanın? Favori enstrüman piyano tabii ki. Ukulele diyeceğimi düşündün değil mi? Çok ciddi bir register var. Çok geniş yani ses aralığı. Kendimi en iyi ifade edebildiğim ve genelde bestelerimi yaptığım enstrüman da piyano. Ama tabii hani oraya buraya gittiğimde gitar, ukulele daha iş görüyor. Sahne aldın mı? Şu an aktif olarak almıyorum. Yüksek lisanstan ötürü. Ama sahne deneyimim epey oldu tabii ki küçüklükten beri. Sahne mi, stüdyo mu peki? Tabii ki sahne. Çünkü onun enerjisi farklı yani. Orada direkt anlık bir etkileşim var seyirciyle ve beni çok etkileyen bir şey. Moralim bozuk olsa bile benim tamamen modumu değiştiren bir olay yani sahne. Üretmek için yalnızlığa ihtiyacın var mı? Evet. Ben genelde grup çalışmasını çok sevmem. Okulda böyle bir proje olduğunda vesaire hep tek başıma yapmayı tercih ederim. Aslında müziğin kolektif bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani bir grubun da dinamiği bambaşkadır. Ama ben genelde üretirken tek başıma olmayı, o üretimin performansını yaparken bir grup içerisinde olmayı tercih ediyorum. Çok kimse karışmasın istiyorum yani bana. Şarkı yazmaya nasıl başladın peki? Şarkı yazmaya bir erkek arkadaş meselesinden başlayarak o benim itici gücüm oldu yani. Ama öncesinde denemelerim olmuştu tabii ki. Fakat o yaşadığım spesifik olay bende bir başlangıç oldu. O günden beri de işte ne kadar oldu? 2017 civarı sanırım. Lise sondaydım. Bayağı olmuş, 8 sene olmuş. Bir erkek arkadaş mevzusundan yazmaya başladığını söyledin. En çok hangi duygudan beslendiğini düşünüyorsun? Aşk mı, öfke mi, hüzün mü, mutluluk mu?
üretim aşamasında? Aslında kesinlikle en çok aşktan besleniyorum diyemem. Çünkü bu pop müzikteki sürekli aşktan bahsediyor olma mevzusu çok güvenli sularda yüzmek olarak yorumluyorum ben bunu ve bunu çok sevmiyorum aslında. Ben şu ana kadar henüz yayınlamamış olsam da, gerçi bir tane var. Müzik bölümüne girdiğim parça Davaydı ismi. Onu kendim yapmıştım, prodüksiyonunu YouTube kanalımda bulabilirsiniz dostlar. Genelde toplumsal mevzularla ilgili yazıyorum ama işte inşallah yayınlayacağım. Yani o bir aşk şarkısı olarak da yorumlanabilir. Ama aslında ben onu bambaşka bir niyetle yazıyorum ama aşk şarkısı gibi de anlaşılsın istiyorum. Her dinleyen başka bir şey bulsun. Şimdi sanat, enstrüman, baktığımız zaman medya, üç kulvara da baktığımız zaman ülkemizde özellikle bunlar çok akademiyle aslında bağlantılı şeyler değil. Birazcık daha sahada olmak. Hatta akademik başarısı çok yüksek olmayan arkadaşlarımızın daha başarılı olduğu alanlar diyebiliriz. Fakat sen akademide de gümbür gümbür gidiyorsun. İşte yüksek lisansını yapıyorsun, 2 üniversiteyi aynı anda okumuşsun. Bu nasıl oluyor? Açıkçası benim hayatımda genelde şöyle oldu. Okul hayatım iyi gidiyorsa sosyal hayatım da iyi gidiyor. Uyku düzenim de iyi, ilişkilerim iyi. Yani bir şey iyi gidiyorsa bende toptan bir iyiye gidiş vardı ve okulda çok şaşıracaksın belki ama yani izleyiciler de şaşabilir. Hep çok seven bir öğrenci oldum. Hiç böyle hani okula gitmeyeyim diye mırmırlanan bir tip olmadım açıkçası. Çünkü yaşıtlarınla bir aradasın ve bir şeyler öğreniyorsun. Konsept bana uydu yani, okul konsepti. Bir de yani akademi kısmında hep medya, iletişim bölümü, müzik prodüksiyonu, bestecilik, şimdi sahne sanatları yüksek lisansındayım. Yani o kadar bana hitap eden derslerle haşır neşirim ki bana çok ders gibi gelmedi açıkçası. 19 yaşından beri, işte üniversiteye girdiğimden beri bunlar bana ders gibi gelmedi. Dublaj da var galiba. Dublaj eğitimi aldım. Biraz radyo jingle'ları falan okudum ama çok devam eder miyim bilmiyorum. İş gelirse ederiz yani. Oyunculuk düşünüyor musun? Oyunculuk belki hani müziğin de içinde olduğu bir hani bölüm oyunculuğu veya değişik bir proje, bir müzikal belki olursa olabilir. Türkiye'de popüler anlamda oyunculuk düşünmüyorum. Hani tiyatro oyunculuğu içinde kendimi yeterli görmem. Bir dizide bir şey olabilir. Ama hani benim tutkum daha başka yönde. Müzikte daha çok. Çünkü şuna da sinir oluyorum açıkçası ben. İnsanlar genelde alanını belirleyip o alandan ilerlemek yerine diyor ki ben ünlü olmalıyım, çok para kazanmalıyım. Bütün tuşlara basıyor. En son biliyorsun Hadise de oyunculuğa sonunda katıldı. Evet. Beklenen gerçekleşti. Evet, izlemedim ama. Esas o olan dizisini söylüyorsa Evet, izlenmemesi gerekiyor zaten. diyorsun. Çok kötü oyunculuk. Bir sonraki bölüme Hadise'yi almamışız değil mi? Seda Bakan'ın aslında oyunculuğunu ben beğenirim. Onu da Seda çok... Bakan Gebzeli biliyor musun? Aa, süper. Şu an Gebze'deyiz. Dijital müzik sözlüğü nedir? Dijital müzik sözlüğü benim medya bölümü bitirme projem. Bir video serisi. Her hafta hani sosyal medya içeriği gibi düşünebilirsin. Daha çok Instagram için tasarlamıştım. Müzik bilmeyen insanların da Reels'larda gezerken ciddi anlamda bir müzik terimine maruz kalıp onun hakkında fikir sahibi olmasını amaçladığım, çeşitli görsellerle, grafiklerle bunu açıkladığım, üstüne dublajını, altyazısını, İngilizcesini, Türkçesini yaptığım bir video serisi. 16 tane yapmıştım diye hatırlıyorum. Bu benim medya bölümü bitirme projemdi. Duruyor mu bir yerde? Bilgi Üniversitesi'nde tabii duruyor. Instadocs olması lazım. Bilginin hesabı. Oradan bakabilir arkadaşlar. Bu arada filmlere beste yapıyorsun. Hatta İspanya'da bir senfoni orkestrası Evet. besteni canlandırmışlar. Daha sonra Fransa'da katılmış olduğum bir film festivalinde ayrı iki filme 2 tane müzik yapmışsın. Bu nasıl bir hissiyat, nasıl bir duygu ve asıl önemli olan bence arkadaşları da ilgilendirecek olan konu şu. Ürettiğin müziği nasıl yurt dışına pazarladın? Nasıl oradaki insanlarla buluşturdun? Ben 2023'te bir atölyeye katıldım İspanya'da. Christopher Young vardı, çok ciddi bilinen bir film müziği bestecisi. Onun yaptığı bir masterclass'a katıldım vesaire. Bir bestemizi Madrid'de senfoni orkestrası seslendirdi. Benim için gerçekten büyülü bir andı. Çünkü ilk defa bir senfoni orkestrasıyla o kadar yakın iletişimdeyim. İngilizce konuşuyoruz. Dünyanın her tarafından gelen öğrenciler, besteciler var. Bir kız gelmiş, Avatar müziklerinin prodüksiyonunda çalışmış vesaire. Benim için değişik böyle bir andı. İspanya'da yaptığım bu beste sayesinde de beni İngiltere'deki hani kompozisyon bölümlerinde ders veren bir profesör hoca keşfetmiş ve teklifte bulundu bana. Yağmur,
böyle bir mentörlük programı düzenliyorum 4 ay boyunca online. Bunun sonucunda da sizin yaptığınız film müziği prodüksiyonlarını gösterebileceğiniz bir festival var. Ve orada da bir ekiple birlikte ortaklaşa beste yapacaksınız. Bir filme yine. Bunlar kısa film bu arada. Hani böyle bir şey ister misin diye bana bir gün mail geldi. Ben şoklar geçirdim yani. Buradan hocama da selamlar. İsmi Yati. Yati hocama. Festivale davet aldım. Ve festivalde 2 filmim demeyeyim, müziklerini yaptığım 2 film gösterildi. Fransa'da oldu bu olay. Marsilya'da gerçekleşti festival. Kompozisyon bölümü öğrenciler için konuşacak olursam bu yurt dışı atölyelerinin masterclass'ları takip etsinler. Buradan da bir network oluşturmaya çalışsınlar. Çünkü Türkiye'de film müziği yapmak istediklerinde kapılar kapalı. Açıkçası benim için öyle oldu. Yani bir özellikle kadın besteci olarak ben film müziği yapmak istiyorum. Nereye gitmeliyim? Bir soru işareti. Dolayısıyla ben de aslında benim için ciddi bir ilgi alanı olsa da daha çok şarkıcılık alanında var olmaya çalışıyorum. Çünkü ben film müziği yapmak istediğimde genelde hani bağımsız işler oluyor. Halbuki ben daha böyle büyük prodüksiyonlarda çalışmak istiyorum. Müzikle ilgili en büyük hayalin ne peki? Kendi şarkılarımla büyük konserler yapmak. Hani büyük kitleye ulaşmak. Ve tüm hayatımın müzikle geçmesi aslında. Hani her şey gerçekleşmese bile alandan kopmamak. Çünkü bu alan beni çok besliyor. Buraya gelirken de hep böyle en sevdiğim şarkıları dinledim. Beni yükselsin diye. Hani anında modumu değiştiriyor. Aslında İşin Ehli programına seni konuk olarak almamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi buydu. Yani müziğin her alanında, üretiminde, söylemesinde, planlamasında, prodüksiyon kısmında, yine post prodüksiyon kısmında bazı şarkılarını mixini de kendin yapıyorsun bildiğim Evet, kadarıyla. Her alanda varsın. Aynı zamanda akademik olarak ilerliyorsun. O yüzden çok teşekkür ederiz geldiğin için. Ağzına sağlık. Buradan son olarak İşin Ehli izleyicilerine ne söylemek istersin? Hangi alana tutku duyarsanız duyun, Türkiye'de bunu yapmak çok zor. Dolayısıyla aman müzik işleri çok zor, oyunculuk çok zor, sahne sanatları için şunlardan feragat etmek gerekiyor diye düşünerek hayallerinizi ertelemeyin. Çünkü her türlü işi yapmak zor. En azından tutku duyduğunuz şeyi peşinden gidin diyorum. Ben öyle yapmayı tercih ediyorum. O yola kadar başka şeylerle meşgul olabilirsiniz tabii ki. Ama onu hiçbir zaman kafanızın arkasından atmayın. Hep açık bir pencere olarak kalsın yani. İşin Ehli programı konuğumuz Yağmur Üç Kardeş'ti. Yağmur Üç Kardeş konuğumuz bu akşam.